Сәлем болашақ грант егері. Мен есімді Мерқанатұлы және мен ұлттық бірыңғай тестілеуге география пәнінен дайындайтын Қазақстанда аналогы жоқ алғашқы онлайн курстардың авторымын. Осы саладағы 6 жыл тәжірибемде мен 100-ден астам оқушыны онлайн және офлайн форматта ұлттық бірыңғай тестілеуге нәтижелі дайындадым. Түлектерінің көпшілігі мемлекеттік гранттарда оқиды. Сіздерге ұсынылып отырған онлайн видео сабақтарымыз география курсының 6-шы және 9-шы сынып мектеп бағдарламасын қамтиды. 6-шы сынып бізде физикалық география курсы. Бұл жерде біз сіздермен география ғылымына кіріспе, жер күн жүйесіндегі планета, план, карта, азимут, масштаб және географиялық қабықтағы атмосфера, литосфера, гидросфера, биосфера қабықтарының ерекшелігін қарастыратын боламыз. 7-ші сынып бізде материктер мен мұхиттар географиясы. Бұл сыныпта біз сіздермен 4 мұхит, Үнді, Атлант, Тынық және Солтүстік мұзды мұхитті қарастырамыз. Және 6 материк: Еуразия, Африка, Солтүстік Америка, Оңтүстік Америка, Австралия және Антарктиданың әр қайсысының жеке-жеке географиялық орнын, жер бедерінің ерекшелігін, зерттелу тарихын, ішкі суларын, табиғат зоналары мен климат ерекшелігін қарастыратын боламыз. 8-ші сынып бізде Қазақстанның физикалық географиясы. Бұл сыныпта біз сіздермен Қазақстанның зерттелу тарихын, Қазақстан жер бедерін, пайдалы қазбаларын, геологиялық құрылысын, ішкі суларын, климатын, табиғат зоналарын, топырақ жамылғысын, ерекше қорғалатын аймақтары және ең бастысы 9 геоморфологиялық аймақтың әрқайсын жеке-жеке қарастыратын боламыз. 9-шы сынып бізде Қазақстанның экономикалық және әлеуметтік географиясы. Бұл сыныпта біз сіздермен Қазақстан әлем картасында Қазақстанның экономикалық географиялық жағдайларын, Қазақстанның халқын, еңбек ресурстарын, шаруашылығына жалпы сипаттама береміз. Отын энергетика кешені, химия, металлургия, агроөнеркәсіп, мал шаруашылығы және ауыл шаруашылығы және ең бастысы әрқай экономикалық аймаққа жеке-жеке шолу жасайтын боламыз. Жалпы курстарымыз кімдерге арналған? Қысқа уақытта география пәнінен оңай әрі тиімді форматта дайындалғысы келетін оқушыларға. Қаңтар айында үздік нәтиже көрсете алмаған оқушыларға. Түрлі-түрлі офлайн және онлайн курстарға қатысып нәтиже көрсете алмаған оқушыларға. География курсын аяқтап, қайталау барысында жүрген оқушыларға. Және ең бастысы география пәнінен ұлттық бірыңғай тестілеуде үздік нәтиже көрсеткісі келетін, мемлекеттік грантқа түскісі келетін оқушыларға арналған. Курстың ерекшелігі неде? Арнайы платформаға 6-шы және 9-шы сыныптардың 60 видео сабағы енгізіледі. Әр тақырыпқа байланысты кем дегенде 50 тест тапсырмалары беріледі. Ол тест тапсырмаларды орындамағанша сіз келесі сабаққа өте алмайсыз. Сонымен қатар, әр тақырыпқа байланысты қысқаша тезисті түрде конспектілер беріледі. Апта сайын география пәнінен байқау сынақтарын тапсыра аласыздар. Сабақтарымыз ұлттық бірыңғай тестілеу басталғанға дейін платформамызда тұрады. Кез келген жағдайда кез келген сабақты қарай алу мүмкіндігі болады. Үй жұмысын орындамаған жағдайда немесе бір апта бойы видео сабақтарымызды қарамасаңыз, сіз курстан шығарылатын боласыз және сіздің төлемақыңыз өкінішке орай қайтарылмайды. Сол себепті GeoOnline курсына жазылып, география пәнінен ұлттық бірыңғай тестілеуде үздік нәтиже көрсетіңіз.